Parler nous dans notre pays, nous faisons faire la République. Nous sommes les peuples qui prennent l'indépendance, nous ne pouvons pas être le pays de l'indépendance. Mais le pays de l'administration, nous sommes très grands pays, nous aidons l'indépendance. Nous aidons la France pour l'indépendance. Nous aidons la Chine pour l'indépendance. Puis on Venezuela, on aide pour l'indépendance. Haïti,